Yai, yai, lu di mana sih dah? Susah amat dicarinya itu anak ya. Yai, yai, lu di mana? Dah, itu bocah susah amat dicarinya ya. Bau-bau bangkainya gua kagak kecium dah. Masa iya gua kudu nabuh kaleng biar ketemu itu anak dah. Belum pasti nggak ada. Yai, lu di mana sih? Yai, lu di mana? Susah amat dicarinya. Hah, angguran gua ngopi dah di kandang burung. Di rumah juga aki-aki ngomel mulu kerjaannya. Kagak ada habis-habisnya. Ntar juga gue disusulin nih bakalan nih. Gue betein banget tuh aki-aki, bukannya diem-diem di rumah ngapain kek. Anaknya disusulin. Mudah-mudahan aki-aki kagak nyusulin gue di mari. Angguran gue di mari dah, nyantai dah. Gue main burung. Kali aja ada inspirasi gue bikin video buat taruh di YouTube. Dari rumah gua, aki ngomel mulu kerjaannya. Kayak kurang beras, padahal mau beras mah ada di rumah. Dianya aja kerjaannya udah tinggi. Gua mah takut stroke ngomel-ngomel lu di rumah. Saban hari di rumah ngomelin mulu. Kagak siang kagak malam kita nih ya. Kalau bangun kesiangan domelin. Kan kita habis bantuin dia ngambilin kayu sampai sore, kan badan kita pada ngerentak. Pada sakit semua badan, ngambilin di kebun, kita terbangin atau tuh pohon bambu sama pohon jinjing. Ya, buat dia juga itu masak sama omannya aki-aki. Nah, gua salah gua. Terus buat gua aki-aki tuh. Nomor 11 salah gua kalau udah sama aki-aki itu. Tapi disusulin dah gua kemarin nih pas ini, disusulin. Kan udah bunuh siapa yang nggak ada isinya. Main besok gua ngadu nih. Lu masukin burung gua kemarin nih. Iyalah. Nyanyi lagi apa kali ya buat ngilangin stres. Aki, aki, udah bau tanah, kerjaannya ngomelin gua mulu. Main burung dah, tek gua. Kijoy, lu di mari? Buset deh, gua cariin lu, pulang lu. Ngapa? Pakai ngapa-ngapa lu, pulang lu. Pulang lu, sana mandi, cari kerjaan. Apa nih hobi gak? Hobi, hobi. Roman-romannya ya. Hobi, hobi, pala lu bawa kentut. Ya. Mau ngasilin apa? Emang ngasilin duit apa? Gua tanya kalau lu main burung iya, mulu. Kayak kalau Hah? kerja, saya kerja, Mbak. Gila. Ini juga namanya kerja, namanya kerja main burung. Kerja pala lu bawa kentut, Lah, kagak ada ada hasilnya. hasilnya, ada. Apa hasilnya? Lah itu kalau saya lomba, kapan menang? Duit itu buat siapa? Kalau bukan buat baba. Ini bisa buat menyautin, dasar lu, Bukan anak durhaka nyautin, lu. Bang, bukan nyautin. Saya mau nerangin doang, saya nerangin doang. Pulang kagak lu? Kalau kagak pulang, gua bakarin di kandang-kandang burung lu semua nih. Gua bakar. Dah, pakai ngelawan lagi lu, dasar anak durhaka lu. Pulang lu, kentut kuda nil. Muka lu udah butek banget itu. Iya, ntar juga saya pulang, Mbak. Ntar pulang, saya ntar pulang. Lu sono ah. Mau pikir ngapain ke di rumah? Pulang kagak lu? Kalau kagak pulang, gua lempar-lemparin pakaian lu, gua bakar-bakarin. Pulang lu, pulang, pulang. Pulang lu, pulang. Gua beli bensin nih, gua bakar-bakarin kandang burung nih. Iya, Mbak. Iya, iya. Ntar juga saya pulang. Udah, ah. Iya, iya aja lu kena pulang. Iya. Ya, jadi deh nih, gua bakar-bakarin kandang burung nih. Iya, pulang. Iyalah, pulang dah. Muka lu jelek banget, badan lu bawa kentut.